Kāore tētahi painga kotahi e puta ake mēnā rā ka whakatuwhera tonu te kāwanatanga i ngā kuaha o tēnei whenua me te kore kōrero, kore aro, kore hui ki te iwi Māori i te tuatahi. Nā te iwi o Ngāti Wai te hui a te kāhui rangatira ā-iwi i manaaki i ngā rā e rua nei ki runga i te ipurangi i Whangārei, ā, hei tā te heamana o Ngāti Wai a Aperehama Edwards, kāre rātou i te ohorere, kāore te kāwanatanga i kōrero ki a rātou i mua i te whakatau kia whakapuarehia ngā kuaha o tēnei whenua ki te ao. He āwangawanga anō kei kona, ā, ahatia e hanga e mātau ana ki te hiahia kia whakapuare, he ā, he ngākau ohorere anō kua puta tēnei whakatau. Kāhore anō kia āta noho tahi ki ngā iwi ki te whiriwhiri i tēnei whakatau e te Kāwana. Ā, tuarua iho, he aha rā kei konā e haumaru ai tātou, e haumaru ai ā tātou uri whakaheke, e haumaru ai ā tātou hāpori. Ka tuwhera ngā kuaha o tēnei whenua ki ngā uri o Aotearoa kei Ahitereiria e noho ana, otirā ngā tūruhi hoki o taua whenua ā te waenganui pō o te 27 o tēnei marama. Engari me mātua whai i te kano ārai.